uhle zonke izilwanyana ingabe neduki nehashe esingazixhela zidle. Amen. Siyabulela ngokufanele kwakho, siyabulela inkosi yena. Tata siyayeva utata ugagatha kulamazwi kahle. Kodwa asikho phansi komthetho. Ujoya lithizwe. Ujoya lithi iBhayibheli thina asikho phansi komthetho. Xa uthi litsho izwi masifunde mfowethu. Sibheke le ndawo ethi asikho phansi komthetho thina. Because ndazi uThixo unemithetho yakho uthi ongayigciniyo imithetho yam nemiyalo yam. Ngoku xa uthi asikho phansi komthetho ndiyamangala. Ungavele uyibambe nje uthi asiphansi komthetho. Ucimbe i-umbrella lihlathi lokusebenza. Sinomthetho bazalwane ngabantu. That's why lapha ethetha ngesiko. Izalisekisa. Yes. Yebo. Ndizokuzasekisa zokuchitha umthetho. Amen. Amen. Ayike bazalwane andiyazi siphansi kobabala sikho phansi komthetho. So if we go back, kwela lizwe qale lafunda lona. Yes. I'm not protecting myself if mhlambi ngiyayitya Ihagu. Okay. Yabona. Yes. I'm just ukuhlela nje amaKrestu apha eNguMkrestu yabona. Yes. Uba ufunda phakathi Romans 14 la verse bendifundela verse 3 phaya. Also nalapha is talking straight about understanding yakhe before uPetros. Yes. Iyo lento ngokunake nalapha kulombono uThixo balevela kuyo unayo la understanding yenyama esibawuthatha ezojonga apha baba asiyami ngokwenyama siyama ngokho nalento ngathi kunake is about ukholo lwami. I believe ngokuba senkholwa hayi ukubandlana ngokwe-religion yecawe yasekhaya endikhulele kuyo. Yabona Papa tata ndiyayiva ena ithanda indlela ngayo uba awuprotect wena kuba mhlawumbe nokuyayidla okanye awuyidli. But izwi lenkosi kunento yenzeka kumaKrestu amaxesha amaninzi. Ufumanisa uba amaKrestu aye awele nevesi ezithile from ku-Old Testament aze nazo kwi-New Testament kuba zivumela imeko yabo. Ufumanisa uba ezinye iivesi bayazishiya ezinye bawela nazo. Now ingxaki ifike ibe phaya ke ngoku mhlawumbe ke ngoku batanazana bentshilo ndicela nje nge-sente nje uthatha beyi-1 simfake nje apha elayinini angaveze olwakhe uluvo sive uba yena ubona njani uyazi njani okanye uthi ngokwezwi loThixo usamfaka nje mntakabonakala. Benifuna ukuclarify nje bakuyincebo yenkosi ngase-right. Tata inkosi mayibonga bonakali lo neKapa. Tata Stilmane uye lowo. Inkosi nathi isiphethe ngecebe eCape Town. Si-online andazi noba siyakuphazamisa na. Siphethe itopic apha esithetha ngehagu sinabazalwana apha sinotata uKula sinotata uKelele sinotata uMonakala. Andazi noba mhlawumbe ungasifana umzuzu okanye ii-seconds nje ezimbalwa. Siyabulela nceku yenkosi. Ndicela nje ngamazwi nje ambalwa tata ukusiphe ngolwazi mhlawumbe from ngokwezwi njengaceku yaThixo endiyaziyo singisuka ekholwayo yokuba wena ucinga uba fanele uba amaKrestu kumele na ayitye inyama yakho kumele angayityi inyama yakho. Ngamazwi nje ambalwa tata. Simluzile simphucukile kancane siyaxolisa kakhulu. Siyaxolisa kakhulu siphile sama ukum-etha.
Okay, so phile sibuyele kuye kuyithatha. Yes. Tata ukeke ndikhona ufuna ukuyetha tata. Ya befuna apha kunxele wenkosi uSekula. Ndifuna uhighlight something angabikho critical or abe hidden. Mavele nje ahlale into esithetha ngayo, although itopic yethu i-base kuYagu, but according now if njengoba uthi mangathethi ngokudla, into esibhase ngayo apho ukudla okungcolisa amagona. Now ezi-scripture le Romans chapter 14 konke ke ndiyifunda ukubonisa uba what we are talking, there is no pork here, there is no pig. Ithi accept Christians who are weak in faith and do not argue with them about what they think is right or wrong. For instance, one person believes it is all right to eat anything, but another believer who has a sensitive conscience will eat only vegetables. Amen. Yabona ke ndifuna nje shiya ukubonisa ndiqale le uGenesis uba what to eat. Yabona futhi kwalapho sifunda khona kulo 14 iRomans chapter 14 kuyabonakalisa ukuba umzalwane, yabona uPaul lapho uzama ukuchila alazi noma ixesha liyavumela ufuna ukuyishila but ke mandibuye nganeno because nguwe ophethe lo mkhumbi nexesha lingashiya futhi le talk show ndiyabona uba izabe ichisa sawuphinde sibuyele kuyo xa uYesu evuma because asinalo ixesha because zininzi izinto esafuna ukuzichila apha kwenzela uba ne-viewers zethu zibone ukuthi sibambe into. Ndichilwa apha kumhlobo wami umonakale ngathi ibucayi kakhulu le topic ngoba iyawubetha umzalwane angakwazi nokulala ngoba abazalwane asifokasanga kakhulu kuto. That's why apha kuRomans 14 apha uthi xa ebusisile ukudla abazalwane mase sifunde verse 2 ichila lapho kuwe tata ifuna isixhosa amaRoma chapter number 14 uqale verse 1 yes kuyivala pha kunathi befuna sijobe no14 no20 bese nivala masifunde ezoverse 14 sibenze ijump siye20 ya vele ufunde uverse 1 ujike ujump uye ku14 and 20 yes andiphinde ke ndithethe yazi angifuni ukuthatha kakhulu Njengoba ke uswele amandla elukholweni Nkosi bamkele kodwa ke kungabi ngokucalula izicabango. Hallelujah. Verse 3 lowo udlayo makangamenzi into engeyakonto odlayo nalowo ungadliyo makangagwibi odlayo kuba uThixo umamkele. Verse 14 ndiyazi ndeyisekile ndisenkosini uYesu nje ukuba akukho nto inqambi ngokwayo, kodwa ke kuye obalela into ekuthini inqambi kulowo inqambi. Inkosi yami. Verse 20 musani ukuthi ngenxa yokudla awuchithe umsebenzi kaThixo. Okunene konke kuhlambulukile, kodwa ke kubi kulowo muntu uthi ngokudla akhubekise. Nkosi kuvesi lo haleluya kuvesi ehlika kancane mzala Verse 20 verse 20. Verse 21 ya kuhle ukuba ungadli nyama
ungaseli wayini, ungenzi into, ungabetheka kuyo angabetheka kuyo, ungenzi into angabetheka kuyo umzalwane wakho. Ukhubeke kuyo akhubeke kuyo aswele amandla okuzigcina. Akayibambe tata kama ngene mtakakelekethe. Tata cool. Yabona tata, this is a very sensitive topic. Ngiyayithanda le verse ngoba beside ke ngokuba mhlawumbe inkolo yasekhaya tata yayisithi singazoyibiza ngakamba kwayo yeyiphi inkonzo yasekhaya, but ukukhula kwami mna ndikhule ndithethe nje cace abantu abasindisiweyo ebebe around mna bebengayityi inyama yabo. I think ke babeyithatha from Leviticus chapter 11, even though ngoku sebeyitya okanye mhlawumbe nami ndiyayitya okanye ndiyityi. So now ke tata lithi ngoku izwi kaThixo apha kuMaroma chapter 14 verse number 20 and 21, lowo utyayo makangamkhubekisi umzalwane wakhe ngoba amandla wethu akafani khona indawo etshoyo. So ukutya verse 1, ukutya kwam mayingalimazi, ukwenza kwam makungamlimazi umzalwane. Because mhlawumbe nandiselokuthi yayitya ndiyisike ndithi hayi thina singumkrestu thina siyayitya, kanti khona umzalwane olimalayo. Libe lithe izwi lenkosi awungamlimazi umzalwane wakho. So andiyazi nabini loo nto nkelekethe ubuya na kwelo cala. Kukhona verse ongcwele ethi eBhayibhileni Ihagu ezazile edimoni zaye zahamba zayongelelwana kuMark lo. Now we can read this tadukelekethe zahamba ngosidimoni Ihagu zazinedimoni. That means ke esezikhona singazitya because ezazinedimoni zabhekelwa. Umntana kelekethe ndifuna ndiye straight lo point leyo because siyikokela lo vesi sasiyisikana. One bente kabonakala ndiyehla uphinde uyanyusa ngoba I think sigabadele kakhulu ngoba into ethanda ukuthethwa kakhulu ngabazalwane iphinde ithande ukuthethwa kakhulu ngabantu abangakholwayo. Icaca uba bayazifunda shem izibhalo ezixa baziqiqela enyameni cause kuthiwa masizilese izibhalo singaziqiqeli ekuthandeni kwethu cause ke inyama ayikwazi ukuthethwa umoya. Ukuphendula lento abonakala ukusebenzisa nje ukhawulezo okukhulu Mark, yes. Ezahagu uYesu wandulula idimoni pha uba izwi lenkosi ndilijonga kakuhle, wathi mazihambe ziyongena ezihagwini. Zahamba ke ihagu ezo zayigijima ngoba ziva ipower yemimoya yedimoni. Yes. Zahamba zayongena elwandle. Kuthiwa andazi lento ndithi kufanele siyibheke inamba yazo kanti xa ixesha bazana noma singenanga. Yes, that. Zayongena elwandle. Ithi ke ngolombuzo wami xa ndikubuza ungumzalwane undibuza lo mbuzo, ngabe idimoni na ziyafana ungena emanzini ngoba ukubujonga kahle iziphathamandla zobumnyama zisemanzini, imibuso isemanzini. So be careful ke xa ubuza lo mbuzo uba ngabe ihagu ezi zafana. Into leyaphusha ihagu ukuze ziye emanzini zidimoni. Underline Dim boss. Yes, thank you. Ndicinga singa uba izivesi zonke manje siyasikelela kanjani because pha kwizenzo uThixo pha nguphakulanda ngofu ibe ngumbono, but ibe ngumbono wento enqandwayo because we end up saying ibe ngumbono but umbono uthetha ngento yes but uThixo lo uthetha ngumbono. Yabona ngoba ungakulinge ukuthi into endidalileyo ayibusiswa nginguThixo. Now ngiphinde nalapha futhi ngisekelela kuverse 20 apha kwiRomans
yayibona ithetha the same thing ubapha thina singabazalwane thina Christians lanto leya into ethetha ukuthi ayinanto naThixo ilapha ukuthi sodwa lokupha singakhubekisani ngale bapha mina ndiyayidla wena awuyidli ekuyidleni kwami ngithathe ngoba yena lokayidliyo uweak isenza weak yena ongayidliyo mhlambi hayi mina ngise-weak uyayibona hallelujah begin that I don't protect him because it's about umuntu ukholo wakhe makasifike sami bazalwane ngesami u-eda omnye umzalwane sive ezinye i-views akafumaneki lo mzalwane sizame ke ngoku futhi okugqibele wenzani abazalwane uba zona zithini na yes contact ngathi sizamfumana tatundabami ngumonakali lo eKapa inkosi mayibonge ndinabazalwane apha estudio uthatha ukula uthatha ukelekethe siphethe ukuba otyebileyo nonzulu kakhulu ngokwezwi kaThixo asazi uma sibamba uwinga we-right na okasifakwe imizuzu noma umnye okanye ziseconds nje ezimbalwa yes tata siyabulela kakhulu ndicela tata ngokudina nokwanye nokuphoxa okanye nokuhlupha ekhaya njengoba tata endimaziyo okholwayo sinisiweyo ngokwezwi nje kwamazwi nje wakho ombalwa okanye kwi-sense nje ezimbalwa ihagu inyama yakho njengoba singamakrestu okanye sisindisiwe kumele namhlanje okanye sikhe ngokwazi kwakho thatha nje ngokwezwi usiphe nje kulo cha siphulaphule sikumamele sonke njengoba sikhona lapha Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. God. Yes. Yes. uLeviticus chapter 11 lo uthi ihagu mayingadliwa uverse 7 yes tata yoba ihagu mayingadliwa ngoba ilento lena ithathwa eBhayibhelini umthetho kaMoses umthetho kaThixo uyadela uMoses omakawuhlukisele kumaSerayeli le isuka kuThixo yaya kuMoses into yokusuka kuThixo leyo ba ihagu yona mayingadliwa ngisho kanjalo kanye xa ujonga kuverse 1 imali tata endiye ngokulento asiphinde sive kwi-New Testament indawo ethi ihagu mayidliwa kodwa xa sivayo uPetros kwincwadi yezenzo chapter 10 ubona umbono uPetros iphaya kuthiwa xhela udle Petros itsho kwi-New Testament uyabona ke lo ndawo leyo nam ndisuka kuyo ihagu ndandibambelele kuloo fishi yes ndixhela udle kodwa ndithemba xa
sengena nokuhlobo lapho. Yes. Ngafumanisa ukuba engathi ngiyasilokuselela uma ndifuna. Uyikhoda levesi. Efinyeleleka. Yes. Yeah. So that was this day when Mashiach ungifela ngokuthi ingabhekiselelanga ngakafana ekupheni. Yes. Ngendlela yafuleka ngayo ingabhekiselelanga ngokupheleleyo entweni yaphansi kwempumlo. Ndifumanisa into yokuba kaloku uPetros elethuke ebantwini bayo ukuba makayonceda aba bantu ngomoya oyingcwele ngoba ukhonele kuyayenza yonke into elungileyo phambi koThixo kodwa khona into asondakayo. Amen, Dad. Uyigqibile tata basi. Yes. So uPetros ebenanangcingane ukuthi aba bantu abafanelekanga embusweni kaThixo ngoba abantu abamaJuda. Okay. Kulapho uThixo efika khona esithi izinto ezingcwelisileyo wena mawungasenzi na. Mhlawumbe ungayixelile yakho. Izekselele nje Notetshwayo phese. Tata siyabulela kakhulu ngexesha lakho, siyabulela kakhulu. Nkosi makusiyelela, siyabulela ngokufanele wakho, siyabulela inkosi yena. Tata siyayiva utata ugagatha kulamazwi kaHlambeni straight yokuba lento yayingabhekiselelekanga kahle utata ukele yethu ba makungathiwa kahle uyibhekiselele kubantu babeyohlangula ngohlobo obuyibeka ngalo tanakelekeke. Uthi yena uke wayiyela ihagu waphinde wabuyela ehagwini waphinde wayishiya hapo because uphinde wasifunda isibhalo wabona engathi ngoku ndizama ukuthethelela lento yami yokuba mayilunge. Because kaloku yazi umuntu kubone tata ukhula xa ethethelela into akayenzayo eyiphi emahlweni aboma uyizama kangangoba thina sikhopha somthethwano thina kodwa ukubona udlisono lo muntu ubeka ngohlobo utata ndifuna bazana before siqhubeleke kwaye siphinde singene kulwezi sifike sizabe nje umzalwane wokugqibela kwabazalwane beni bazama apha efonini aphinde try nje futhi okugqibela sive omnye uzawuthini before sibe siya ngasekuyisongeni. Manzamelo besiqhawile utata uSithemane. Sive kuba yena uzawuthini. Ngathi siyamfumana. Sikhawulelene tata sise andiyazi wani use right safe ba uthetha kolokana. Ndiyayiqonda tata uSithemane ndiselo tata ukhula apha ndinotata ukelekethe siphulaphule sonke njengoba ulapha elayinini ngoku ndicela nje ngamazwi ambala wakho before phinde mhlawumbe network uba umzalwane uMkrestu kumele na inyama yakho ngowazi wakho izigalo ayitye na.
Imake tata siyefa ke akho ezathokelwathi zatsahwa ngamanzi zafa kodwa ke idimoni zona inkodwa zatsahwa nazo ngamanzi zafa. Lithi izwi lenkosi tata olikuthi leyo qala uthi bethetha noPetros xhela udle zonke izilwanyana ingabe neduki nehashe singazixhela sidle. Abele cebo yenkosi udrive kawuhle siyabuyela tata siyabulela enkosi. Ngikhalela nje kule ndawo yenqambi noba nje sesizofana because eza demons zange zivele zakuyo. Okay. Zakhe lapha. Zange zivele zakuyo eza demons zaphumela zakuyo. Yes, aphuma kulado. Zakhomandwa ebalado esenzayo. Yes, awungene zakuyo. Yes. And again that I don't protect myself. Okay. Ngifuna baba ukholo olulwami ndomelele kulo. Yes. Yes. Because ngokuyama ndangafundiswa ngeke xesha endifunda ngafundiswa. Uyayibona? Because apha ngokuna yayinto eyidemon which is nabo idemons zisathandaza baziphume ebantwini and then asizazi baziphuma ziphi. Kunokwenzeka ziyaphuma zingene esigugwini siyazitya igugu. Kunokwenzeka ziyaphuma zingene esigusheni siyazitya igusha. Whereas thina sisajonge ezakwini. And then in New Testament after kufe kwavuka uYesu Kristu uThixo uthe zonke izinto after wazisikelela. So ngoba uthetha kuPetros efayo papa konke ndikudalileyo ungakulinge uthi kuyinqabi. Thixo Nkosi yami haleluya. Yes tata. Hey, siyabonga kakhulu. Uyabona le topic wazayimnandi ngendlela ukuba ngiyambona umhlobo wami ngapha umntana Mashiwa uzibona. Hey, iyonwabisa. Yilento ngithe masiqala. If vele isigubuthelo asimbulwanga kuwe ingathatha iyobeka ehlathini le ndima yakho. Yes. Ihagu bazalwana, I want to emphasize that asizawufana. Uyabona ukujonga pha kuLeviticus kunezilwanyana pha akathi uJehova mazingahle or uThixo. Uyabona ke bazalwana, uba ungumzalwana ndithetha ngami ngifuna ukuphuma elibala. If ungumzalwane njengoba besijonga ngapha ithi incwadi unatsika uRomance. Yes. Ya ethi ngenxa yokuthakathaka bomzalwane ya sijongisise pha lanto iku-level yokukhula. I think xa sesiqhubeka ngale nto because kuyabonakala uba funeka siphinde sibuye kule platform. Umntana abonakala ndiyamncenga uba siphinde sibuye mhlawumbe sakho ugcwele apha kule platform kungamadoda amakhulu kwenzela uba le nto siyi-analyze njengoba sivile nabantu akathe wabathinta online because ngabazalwana aba but ngendlela ababona ngale ndlela nomntu ubamba isibhalo aziprotecte akaziprotecti yena ubamba loo ndlela akabona ngayo. Because kunomnye icuba buchopho endake ndahlangana nayo ethi imfama zaya ezoo zafike zabona i-elephant. Enye imfama yabamba umbobo, enye yabamba umlenze, enye yabamba umsile, enye yabamba isilo. Ngoba sezibuya zincokola zilapha emotweni zithetha nge-elephant
asithethi ngendlela efana kodwa asibonanga the real elephant. UKristu that's why uPaul ethi fanele uKristu ndizawuhlala ndimfundise aze uKristu embulwe namandla amvusa ethuneni bazalwane. Fast and quick. Njengoba bazalwane apha uchapter uthi these are the birds you must never eat because they are distasteful. Yabona apha uThixo udale yonke inyakanyaka yezilwanyana. Kodwa bazalwane kunezilwanyana njengoba uIsrael echosen fanele singalibamba emkholweni bazalwane singene ngoIsrael because uIsrael is a chosen nation. Thina sizinhlanga. So fanele siqaphelisise uba that's why ethi njengomakho sisiseko maniqaphelisise kanti thina ukwakha kuso isakhiwo esinguKristu Jesu the cornerstone. Ngoba bazalwane enkolweni asingenanga ngokujentiles kodwa enkolweni singene ngenxa Israyeli. Singama-Israyeli akamoya bazalwane. So manje ibambe ngingangeni kodwa ke mntakakele thina noba singene ngo-Israyeli ngolohlobo kodwa asikho phansi komthetho. utsho wena Lithi izwi utsho wena lithi iBhayibhile thina asikho phansi komthetho. xa uthi litsho izwi masifunde mfowethu. Sibheke le ndawo ethi asikho phansi komthetho thina. Because ndazi uThixo unemithetho yakho uthi ongayigciniyo imithetho yami nemiyalo yami. Ngoku xa uthi asikho phansi komthetho ndiyamangala. Romans chapter 6 verse 14. Ngiyafunda Okay. Eating Yami version, Romans chapter 6 verse number 14. Sin shall no longer be your master, because you are not under the law but under the grace. You are not under the law but under the grace. Okay, each one Guleyam version, yes, English. Then Masibu chapter 6 verse 14. Verse 14, yes. Okay. Isihloko ndaba sithini mfowethu? Awunaso apha ku Anaso for whom sitting. ithi kapha the sin power is broken. Okay, yes. Uthigeta love verse 6 verse 14. We are not under the law but under the grace. Yabona ke shiya anifuni sixoxe lento uthi asikho phansi komthetho siphansi kwegrace. That's why uPaul ethi akekho umuntu ongathi aqhayise ngoba kholiwe bazalwane edonsiwe ezweni. Ukuthi ukukholwa asingomandla okanye asingoba uphuma kwifamily ecebile or kukuthandwa bazalwane ungakabikho esizalweni sama wakho. uJesu uthi ndakukwazi uThixo ndakwazi ungakabikho kwasesizalweni sama. So uthi singene emkholweni bazalwane by grace, is not by power, it's by grace. Okay. But again, ndifuna le topic esihold. Yes, ibambile tati now we have yes sawuphuma kwenye direction. Yes. Ndifunde le 14 verse 4. Sifunde Kuba isono asiyikuniphatha ngabukhosi. Kuba aniphansi komthetho. Kuba aniphansi komthetho. Niphansi kobabalo. Okay. Uthigeta lokula wona ithile verse before nje sikhubele because khona ngifuna ukuyithetha because le nto kakele ethi iyadibana. Ashi masibambele bazalwane zasikhuphela sample. Okay, bakayiva lutaka kula ke hayi ungamvulela platform. Bakayiva ngani yakusakhe. Yes. Xa masibuye ngale topic ukuthi asikho phansi komthetho siphansi kwemabala. Sijonga ngokuphula umthetho esithetha ngawo. Okay. UPaul akajonga akathethi. Ungavele uyibambe nje ukuthi asiphansi komthetho. Ucimbe iumbrella lihlathi lokusebenza. Sinomthetho bazalwane ngabantu. That's why yaphethetha ngesin. Ithi sin power is broken. Okay. It's broken kuKrestu because bona babalo kuKrestu. Okay. Because umthetho lo ubeka kuMoses. And then ngokusafela nguYesu Kristu. If you read in Matthew chapter
5 phakaza verse 13 uthi ningabi nizochitha umthetho ndize ukuzalisekisa which is something was not fulfilled uzokuzalisekisa yebo ndizokuzalisekisa azochitha umthetho amen ayibazalwane andiyazi siphansi kobabala sikophansi komthetho diphelelwe ngamazwi diphelelwe lixesha diphelelwe ngamavesi diphelelwe dinento ethi elapha ungaphakathi ethi amen noma ngilala ekwale session kunento evukayo efuna nje abaphulaphule nabantu abasibukele njengoba kwakunomthetho kaMose uIsrael une-chances eziyithuba zamanje ukuveza into efihlakele ushukumisa kulento yomthetho that's why ndithi masiyigcine sihome uIsrael uzawungena ngokugcina umthetho kaMose aphinde angene ekusindisweni ngokukholwa livangeli likaJesu sibambe ngokugcina umthetho kaMose yes yes ukhona ufuna ukuyithetha kanti ufuna wasafayela ngaphandle seyivanga apha kwezi opportunity ke sika Israel esayisitshithe kweliyaqala yes uzawungena ngokugcina umthetho nangokaJesu which is kweliyaqala ngokunabo wathetha apha kwizenzo uthetha uThixo uthetha phezu Petros yes after Christ died yes yebo because nansikelele ukufela ngoYesu Kristu kwaphelelwa lixesha ezazinto kwakuthetha into phezu kwazo baba sekungathiwa remember before sizawungena kwento before kakhona ebenye behlatyelelo before so ngokuna yonke into uThixo ayidalileyo ezizithozini ibuyela kwimvelo kaThixo yobaba ezazibeziyana singazibusi singazikhonzi so thina sizona masibuse ukuthi so indaba yokuthi Ihagu yathi which is we still bowing to them amen if sizayibamba aseba now ngofumene the grace uba amen